Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kommunimut qinersinissatsinni oqallisaalluinnartoq aallarniutigissavarput. Tassa nunarsuarmi kommunit annersaata Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaa. Kommunip avinneqarnissaa innuttaasunit ukiut pingasut matuma siorna taasissutigineqarmat taasisunit 79 procentit kommunip avinneqarnissaanut akuersipput. 21 procentit naaggaarlutik. Qaasuitsup Kommunia ukiortaami 2018-imi avinneqarpat kommuni avannarlinngortussami illoqarfiit tassaassapput Qaanaaq, Upernavik, Uummannaq aamma Ilulissat. Tassani innuttaasut 10.500-usapput, kujallinngortussami illoqarfiit ukuusapput: Aasiaat, Qeqertarsuaq, Qasigiannguit aamma Kangaatsiaq. Kommuninilu innuttakinnerpaalluni 6.508-nik inoqassalluni. Qaasuitsup Kommunialu avinneqareeriarpat kommunimi kujalliusussami innuttaasunut sullissineq pitsanngornissaa Aasianni innuttaasunit naatsorsuutigineqarpoq. Uanga isumaga malillugu tusartakkallu aallaavigissagaanni immaqa sullinneqarnerup innuttaasuni oqaatigineqartarnera ajornakusoorsimasoq immaqa oqinnerulertutut taakkununnga kinguneqarnissaa takorloorsinnaavara. Ukiorpassuit iluarsiniakka eqqartorneqartuaannartut neriuppunga iluarsineqarumaartut. Inuuniarnerup tungaatigut assorsuutigalugu. Kommunimut nutaamik iluamik ingerlanissaa isumaqarneruvoq. Utoqqaat illuanni ilinniarsimasuni sulisoqarlualernissaa aamma utoqqaat illuanni ilinniarsimasuunani paarlattaasarluni toqqissisimanannginnami. Una isoqartunerujussuaq siullermik kommuni ingerlanneqarneranut ajoqutaalluinnartutut isikkoqarnikuuvoq aammalu kingunerlutsitsinikuuvoq taanna. Isumaqarpunga kommuni nutaaq ingerlalertussaq ajunnginnerusumik ingerlasinnaanissaminut nukissaqarnerulissasoq. Qaasuitsup Kommunia avinneqarpat kommunalbestyrelsimut ilaasortat amerlassusaat allannguuteqassapput. Maanna kommuniusumi kommunalbestyrelsimut ilaasortat katillugit 21-upput. Marlunngorpalli qinersigutta kommunip avinnissaanut ilaasortaalertussat katillugit 32 qinerneqassapput. Kommuni avannarlinngortussami ilaasortat 17-iussapput, kujallinngortussamilu 15-iussallutik. Qinersinermi ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliamut marlunnut ilaasortassat aamma qinerneqassapput. Ukiullu massuma naanissaata tungaanut kommunip avinnissaanut piareersassallutik. Qaasuitsup Kommuniatalu avinneqarnerani kommunimi nutaami kujasinnerusumiittumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaalersussat ikaarsaariarnissaq ilusilersortussaavaat. Tamannalu Naalakkersuisunut qilanaarineqartoq kommuninut nunaqarfinnullu Naalakkersuisup oqaatigaa. Aamma akisussaaffii kommuninut nussornissaa. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaalersussat 15-iusut ullut 271 ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami suleqqaarlutik kommuni nutaaq politikkikkut aqulissavaat. Tassa ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliap kommunip qanoq aaqqissorneqarnissaa suliarissavaa. Taassuma saniatigut ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliap soorunami naalakkersuisunut assigiinngitsutigut suleqateqarnissaminnik kissaateqarnera aallaavigalugu suleqataalluarumaarpugut. Kommunerujussuit sisamaasunit tallimanngornissaat qanimut oqartussaaqataanermut pitsanngorsaataassasoq ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Tassa kommunimut avitsinnissamik pisoqalernera tunngavigalugu Inatsisartuni ukiaroq ataatsimiinnissami Naalakkersuisut massakkut kommuninut aqutsinermi inatsisip nutartigassap suliarinissaa suliarileruttorparput. Tassanilu aamma ilaajumaarput nunaqarfinni aqutsisunik annertunerusumik akuutitsinissamik aammalu piginnaatitsissutinik annerusunik peqalersitsinissamut sakkussat. Naalakkersuisut ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliami sulisussanut isumalluarput. Qulariivinngilara ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliap Qaasuitsup Kommuniani atuutilertussap naalakkersuisullu akornanni suleqatigiinneq pitsaajumaartoq aammalu kommunimi avitsinerummat annertuumik suliassat aamma suleqatigiiffiusariaqarmata. Kommunalbestyrelsini nunaqarfiit pillugit suliniuteqartoqartillugu nunaqarfinni aqutsisut peqataatinneqarnerulissappata inatsisit atuuttut allanngortinneqartariaqarput, taamatullu aningaasaliinerunissaq aningaasaliisoqarnerusariaqarpoq. Taama isumaqarpoq Kangaamiut nunaqarfiani aqutsisuni siulittaasoq. Kommunerujussuaqalernerup kingorna nunaqarfiit tusaaneqarnerat killeqarnerulerpoq. Suliat assigiinngitsut takkuttartut eqqarsaatigissagaanni immaqa 100 procentiunngilaq immaqa taamatut oqaatiginnera. Qeqqata Kommuniani nunaqarfik Kangaamiut ukiuni kingullerni arlalinngortuni innuttakilliartorpoq. Ullumikkullu 300 sinnilaarlugit innuttaqarluni. Nunaqarfiillu ataatsimut isigissagaanni sanaartornerit uninngapput. Aaqqissuusseqqinnermi nunaqarfimmi aqutsisut kissaataat, sanaartugassatut kissaataat taakku amerlasoorparparparujussuit unittoortuusupput. Tønnes Kreutzmann Kangaamiuni nunaqarfimmi aqutsisuni siulittaasuuvoq. Aammali Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluni. Tamannalu sulianut malinnaatitaanermut iluaqutissartaqarpoq. Pissutsit qanoq ittorpiaanerat paasisimallugu aalajangersinnaanissamut taanna iluartorujussuusarpoq qanoq malinnaaneq. Nunaqarfiilli ataatsimut isigalugit peqataatinneqarnerulissappata Inatsisartut inatsisaat kommunalbestyrelsimut tunngasoq allanngortinneqartariaqartoq Tønnes Kreutzmann naliliivoq. Kommunalbestyrelsi pisinnaatitaavoq. Imatut inissinneqarsinnaappat pisussaaffiginngorlugu imatut, qanoq, pisussaaffiginngorlugu taamatut inissittoqarsinnaagami. Tassa iluaqutaangaatsiassaaq malunnartumik. Nunaqarfiilli akisussaaffii maanna tallimaasut amerlanerulissappata tamanna aamma nalimmassaannginnermi sumiiffiit tamaasa misissuiffiginissaannik pisariaqarpoq. Aammali akisussaaffiit taakku annertusarneqarneranut malittaasumik aningaasaliissutit aamma amerlanerusut tunniunneqartariaqarput. Kommuninut isorliunerusunullu naalakkersuisoq Múte B. Egede pingasunngormat pulaartigaarput. Nunaqarfinnilu aqutsisut kissaataat, tassa kommunalbestyrelsit, aalajangiissatillugit pisinnaatitaaffeqaaneratit pisussaatitaaffeqartariaqartut tamannalu naaperiassaneraa aperigatsinni ima akivoq. Aap, naalakkersuisuninngaanniit tassa naaperiassavarput, aamma siunnerfigereerparput naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissummi. Taamaalillutalu massakkut ukianerani Inatsisartut ataatsimiinnissaannut suliamik ingerlataqarpugut. Taamaalilluta timitaliilluta aamma nunaqarfinni aqutsisut annertunerusumik akisussaaffeqalernissaat anguneqarniassammat. Ja. Nunaqarfiit sumiffinni oqartussaassuseqarnerulersinniarlugit qanoq iliorniarpit? Tassa taanna siullertut aallartiffigissavarput annertunerusumik akisussaaffinnik tunineqarnissaa. Kisianni aamma oqaatigisariaqarpoq kommunininngaanniit aamma akisussaaffii taakkua timitalersorneqarnissaat aqunneqartarmat. Tassanngaanniillu aamma suleqatigiilluarnikkut aammalu nunaqarfimmiut upernaaq manna, maajip 30-aninngaanniit 31-anut ataatsimeersuarni imaluunniit isumasioqatigiinnissaanut aamma ilaatigut oqallisigisatit ilagivaat. Akunnerminnilu isumassarsiorfissatut aamma kommuneqatigiit aammalu kommunit assigiinngitsut akornanni akimorlugu qanoq aqutseriaatsimik tunineqarnikuusimanersut nunaqarfimmi aqutsisut ilaat, tassani oqallisigineqassapput isumassarsiortoqarsinnaasalluni aamma tassani. Taava oqartussaassuseqarnerulersinniarlugit pisussaaffeqarnerulissapput taamatut? Aap, tassa taamatut naalakkersuisuninngaanniit siunnerfeqarpugut, anguniagarivarput aamma taamatut angusaqartoqarnissaanut kissaateqartoqarnera tusaalluarparput aammalu anguniassallugu. Qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Nunatta imartaani annertuumik mingutsitsisoqartillugu danskit naalagaaffiata Namminersorlutik Oqartussanit piumaffigineqaruni pisussaaffigilerpaa ikiuutissalluni aamma saliineq akilissallugu. Tamanna danskit illersornissamut ministeriata Claus Hjortip aamma pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisup Suka K. Frederiksenip isumaqatigiissutigaat. Nunatta imartaani mingutsitsisoqartillugu nunamit 3 sømilinik ungasissusillip tungaanut mingutsitsineq pisimappat Namminersorlutik Oqartussat akisussaapput. Nutaamilu isumaqatigiissuteqartoqarneratigut annertuumik mingutsitsisoqartillugu Namminersorlutik Oqartussat naalagaaffimmut saliisoqarnissaanut noqqaassuteqarsinnaalerpoq. Taamatullu pisoqartillugu Danmarkip pisussaaffigilerpaa ikiuutissalluni aamma saliineq akilissallugu. Isumaqatigiissut ukioq manna juulip aallaqqaataani atuutilertussaq Danmarkimi nunatsinnilu imaani avatangiisit pillugit upalungaarsimaniarnerup tamakkiisup erseqqissarneranik ilaatigut aamma imaqarpoq. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen sammisaq pillugu Qanoruumi marlunngormat pulaartugaarput. Nunatta 3 sømilit iluani imaani avatangiisit 1989-imiilli akisussaaffigai. Killeqarfiullu taassuma avataani mingutsitsinerut suulluunniit danskit akisussaaffigalugit isumaqatigiissut nutaaq sooq pisariaqarnersoq aperineqarami ima akivoq. Tassa ukiuni kingullerni arlaqartuni allaffissornikkut misissuisoqarsimavoq. Ilaatigut paaseqatigiiffiginiarlugu akisussaaffik qanorpiaq paasineqassanersoq itilerlugu. Taannalu aaqqiagiinngitsunngorsimavoq isumaqatigiissuteq nassaarineqarsinnaanani. Taavalu ukiuni kingullerni misileraasarnermi ilaatigut ajutoorujussuartitsisiisaarluni misiliisarnermut takutinneqarpoq aaqqiagiinngitsuteqarneq isumaqatigiinngitsuteqarneq nunatta qallunaatut naalagaaffiata akornanni kingunerigaa ilaatigut suliaq kigaallisarneqarluni inissisimatinneqartartoq. Taamaattumik pisariaqarsimavoq aaqqiissutissamik nassaasalluni oqartoq erseqqarissumik qanorpiaq inissisimavugut, ajutoortoqarpa sukkulluunniit aamma tamanna pisinnaammat, umiarsuaq imartatsinni amerliartorput. Taamaattumik aamma pingaaruteqartukuluulluni naalagaaffiit akornanni, kalaallillu akornanni paaseqatigiiffigalugu iliuusissat tamarmik qulakkeerlugit inissisimatinneqassasut. Taamaattumik isumaqatigiiffigisumik maannakkut aaqqiissutissamik nassaarpugut. Ilaatigut ima oqariartuuteqartumik qangaaniilli isumaqatigiissutaasoq taanna naqissuseqqipparput. Kisianni taamaakkaluartoq saniatigut ilassutiteqarluta. Aap. Uani nutaamik isumaqatigiissuteqartuarneratigut nunatta imartaani siunissami uuliakoortoqassagaluarpat sutigut pitsaanerusumik suleriuseqartoqarnissaa neriuutigaajuk? Maannakkut isumaqatigiissuteqarneqanngilaq atortut tungaatigut qanorpiaq inissisimasoqarnersoq. Taanna erfattutut inissisimanikuuvoq. Maannakkut isumaqatigiissutigaarput tamarmik allattorsimaffeqalissapput. Nunatsinni suunuku uagut suliarisinnaasatut atortorissaarutit tungaatigut inissisimaffigigut, taavalu qallunaat naalagaaffiat aamma sunarpiaa uku inissisimaffigigai. Taakkua pisussaaffigilerparput allattussallugit. Taamaasilluta ilisimaariniassagatsigu ajutoortoqarpat tamatta sukkasuumik qisuariarsinnaassasoq, sapinngisannguarput tamaat upalungaarsimaneq pitsaasoq inissisimatinniarlugu. Tamatuma saniatigut aamma isumaqatigiissutigaarput naapeqatigiittassalluta, killiffissiooqatigiilluta, ajornartorsiutit suut aqqusaarsimavarput, aammalu suut pitsaaqutitut isigaarput, sukkanerusumik suliniutit ingerlasinnaanerit qulakkeersinnaajumallutik. Aap. Suka K. Frederiksen, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanarlu. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertartut sulilerseqqinniarneqaleruttorput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqalertussatut nakorsamit innersuussutigineqarsimasut sulilernissaannut kommunini tamani piukkunnarsaarneqaleruttorput. Qaasuitsup Kommuniani siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut 940 akornanni 100 sulinermik sungiusarput. Qeqqata Kommuniani 300 akornanni 22. Kommuneqarfik Sermersuumi 790 siusut akornanni 20. Kommune Kujallermilu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartut 345-usut akornanni tallimaasut massakkut sulinermik sungiusarlutik. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertartut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqalertussatut nakorsamiit innersuussutigineqartut ilaasa sulileqqinniarneq sulilersorniarneqaqqinnertik atorluarpaat. Ullormut nalunaaquttap akunneri marluk ullormullu nalunaaquttap akunneri arfinillit sulileqqinnissamut piukkunnarsaleruttortut naapippagut. Maria Gabrielsen 2014-imi uippakajaarnermik nappaateqalersimammat siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalertussatut Nakorsamiit kommunimut siorna innersuussutigineqarpoq. Suliffimmi misiliinissaq neqeroorutaagami. Taava soorunami aallaqqaammut aamma nangiarfigeqqaarpara ilaannarpara. Igaffimmi ikiortitut ilinniagaqarsimagami sulileqqissinnaanissani neriuutigaa. Neriuutigivara kisianni suli taanna inuunermi nangialaarneq atorakku. Ulloq tikillugu Nakorsami oqaloqateqartarpunga. Ilami allaffimmiippugut. Sulilerseqqinniarneqartoq alla Kommune Kujallermi ineqarnermut teknikkeqarnermullu immikkoortortaqarfimmi allaffimmiutut sulivoq. Neqeroorfigitikkama maanga sulisinnaanermut misilillugu qaammatit siulliit siullermik pingasut. Taava paasiinnarparput suliassanik ulikkaarami suli ingerlatinniarlissavarput. Gerhard Petrussen nappaassuarmik kræftimik eqqugaasimagaluarpoq massakkullu peqqissisimalluni. Allasumut utaqqinaarluni tassa nuannariinnarpara, pitsagiinnarpara taava ukiut 60 sinneqalaarnikuugama eqqissimasumik suleqqilernera timini iluartorujussuuvoq. Ataavartumik suliffeqalernissani kissaatigaa. Tassa taanna kissaatigivara. Qullersakkat apeqqutaasapput. Suliassanik aamma ulikkaarama. Pitsageqaara taamatut. Ilikkarnarmi. Maria Gabrielsenip peqqinnissaqarfiup iggaviani misiliilluni sulereeruni suliffimmik allamik aamma misiliiniarpoq. April 23 tungaanut maani atsiikkami qaammatit pingasut imaattoq isumaqatigiissut. Taassuma kinguneratut suliffimmi allamik misiliisamaarpunga ilaa 2 tiimiinnagaluartoq ajunngilaq. Siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimasut. Uku ilarmut suliaani. Sulilerseqqinniarneqarnerannik neqeroorut amerlanerit atorluassagaat innersuussutigineqarpoq. Tassa kaamaattuutigerusunnaqaaq taakku tamakku sulerusuttut nuanneqigami arlaannik sammisaqaanivilluni aamma nuannernerigami issianermi angerlarsimanerminngaanniit. Innersuunnartukuluuvoq aallaqqaammut soorunami nangiaqqaarnarpoq kisianni innersuutiginaqaaq aamma inuttut pissarsinartukuluugami. Angut kalaaleq Islandimiumut Birna Björnsdóttirimut toqutsisimasutut pasineqartoq maanna toqutsisimasutut unnerluutigineqarpoq. Angut tigummigallarneqartoq tigummigallagaanera sapaatip akunnerinik marlunnik sivitsorneqassasoq ippassaq sisamanngornermi aalajangiunneqartoq unnerluussisussaatitaasup Ólafur Thor Hafnssonip Islandimi nutaarsiassaqartitsivianut Visa I/S-imut tamanna uppernarsarpaa. Islandimi nutaarsiassaqartitsiviit naapertorlugit angut Islandimi pillaasarnermi inatsit nummer 221 naapertorlugu unnerluutigineqarpoq. Tassa angut pisuusutut eqqartuunneqassaguni sivikinnerpaamik ukiuni tallimani inuunerulluunniit sinnera parnaarussaasinnaavoq. Angulli pasineqartoq suli pinngitsuunerarpoq. Kilisaamili Polarnanumi inuttaanermini hashimik 20 kilomik eqqusseriaraluarnini nassuerutigalugu. Allarluinnarmullu saasaagut. Kommunimut marlunngorpat qinersissaagut. Kommunimiinnarli qinersissanngilagut. Ileqquusarpormi kommuninut qinersisoqartillugu ilagiitsinniissaanut qinersisarneq. Nuna tamakkerlugu illoqarfinni nunaqarfinnilu ilagiit sinniisaat 275-iupput. Inatsisartut aningaasanut 2017-imut inatsisaani Kalaallit Nunaanni ilagiinut 49 million koruunit missingersuutitut immikkoortinneqarput. Ilagiit sinniisaaneq ukiuni kingullerni soqutigineerukkiartorpoq. Ilagiit sinniiseqarneq ulluinnarni tusaavallaarneqarneq ajorpoq. Taamaammallu ilagiit sinniisaat sooq soqutigineerukkiartornersoq aamma sunik suliassaqarnersut paasiniarparput. Ilagiit sinniisaat sulerisarnersut inuit aperaagut. Imatut annertoorujussuarmik ilisimasaqarfiginngilakka, kisianni nalunngilara soorlu makkua apersortittussanut tunngatillugu ullulersuisarnera taanna ilisimavara. Taava annerusumik imatut ilisimasaqarfiginngilakka suliaat. Takorlooruminaatsippara. Assuukkit. Inatsisartut qinikkatta ukiaanerani ataatsimiinnertik aallarnerlugu naalagiartarnerat ileqquuvoq. Naalagiartoqassatillugulu ikiuuttartut tassaapput ilagiit sinniisaat. Kommunimut marlunngorpat qinersilerutta aamma nunatsinni ilagiit sinniisaannut qinersisoqarsinnaassaaq. Erinarsoqatigiit katersuinnariarlugit nuannertaqaaq. Ilagiilli sinniisuunissaq ornigineqarpallaanngilaq. Ajoraluartumik ukiuni kingullerni soqutigineerukkiartorami. Pissutaagami aningaasaq. Sumiluunniit aningaasartaqanngippat suliffik. Aningaasat ikippata soqutigineqanngilaq. Anton Falsen, 75-inik ukiulik, ukiuni 17-inngulersuni ilagiit sinniisaanni sulisarpoq. Ukioq mannali ukiuni naammagileramigit sassaqqinniarani aalajangerpoq. Akornusersuilertutut ittarami. Aanali sassaqqittoq Christian Petersen, taanna Nuummi oqaluffimmi piliiliuvoq. Taassumalu saniatigut ukiuni 12-inni ilagiinni sinniisaalluni. Suliassallu ilagisarpaat. Sapaatini apersortitsuni ingerlajuliarnermut ikiuuttarput imaat, imertarfeeqqanik erruisuullutik. Ilagiit sinniisaat palasi peqqusinera naapertorlugu sulisarput. Sulinerminni ilaatigut nalliuttut nalaanni tusarnaartitsinerit aaqqissuuttarpaat. Aammali piareersimaffigisassaasa ilagisarpaat soorlu toqusoqarsimappat ilaqutaasullu illoqarfimmi allamiissimappata ilagiit sinniisaat ikiuutissallutik piareersimasarput. Taava soorlu ataatsimiissutigisassaqartarporlu. Iliveqarfipput massakkut ingerlasorujorujussuuvoq. Taavalu allaneqarnissaanut tunngassuteqartoq taanna kommunimut ingerlanneqartarpoq ilaa qinnuteqaatigalugu allalernissaa. Ilagiinnulli sinniisaaneq akissarsiaqaataaneq ajorpoq. Soqutiginarnerulissappallu politikkikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Isumaqarpunga isumaqartuartarpugut naalakkersuisut tikillugit. Ila aningaasalerneqarnissaa pisariaqarluinnaraluartoq. Atuagaq pinerluttulersaarut Pigen uden hud, tassa niviarsiaraq ameqanngitsoq. Nuummi najugaqartumiit atuakkiarineqartoq nunanit allanit nuannarineqarluarpoq. Ima nuannarineqartigaaq allaat saqqummersinneqarnissaanut qaammataananngortoq nunanit 14-inut tunineqalereersimalerluni. Aajuna atuakkiortua atuakkiaanilu nunatsinni pisuusaartinneqartumi tusagassiortoq toqutsisoqarsimanerani suliani akuliutsinneqartoq allaaserineqarpoq. Atuakkiortup Mads Peder Nordbop Nuummi najugaqarnermini misigisartagai atuakkami aamma ilaatinneqarpoq. Nunatsinnit pinerluttulersaarut Pigen uden hud suli naqiterneqanngitsorluunniit aprilillu 27-ani aatsaat saqqummersinneqartussaq nunanit 14-init naqiterivinniit tunineqaleriikatappoq. Soqutigineqarluarneralu killitsinnaqisoq Mads Peder Nordbo oqarpoq. Jamen, det føles jo på mange måder helt vanvittigt, fordi Arlalitsuut ingasassorinaaraluarpoq, nalinginnaasumik takorloorneqartarmat atuakkamut oqaatsit siulliit nammineerluni allassallugit immaqalu ilinniarnertuunngorniarfimmi taalliorujorluni. Kisiannili una takorluugaq piviusunngortillugu atuakkiorluni nunanilu allani amerlasuunngorlugu tunisaalluni. Tamanna tupinnaannarpoq. Naggasiutissarpullu tikipparput. Ilissi isiginnaartusi arlaannik inuunissinni puigunaatsumik misigisaqarsimanissarsi qularnanngilaq. Immaqalu utoqqaligussi ernutassassinnut oqaluttuarerusussinnaasassinnik. Unalu angut inuusuttoq piniartorsuaq 26-nik ukiulik nannumik peqarsimanini misigisimasamini puigunaatsorsiaraa. Angutiviaq. Assaai qiviaannarlugit piniartuusoq eqqoriaruminarpoq. Assaallumi taakku maanna inuusoqisut utoqqaligunik ernuttaminnut oqaluttuassartaqarput. Nannunneq oqaluttuarumaarpara. Henningi ataatanilu februaarip ulluisa qulingiluaani ullaakkut qilalugarniarlutik avalapput. Nanuuserlutilli uterput. Ingerlaarluta sikusinerlugu takuatsigu sikumut pangalittoq. Ungasianinngaanniit takuatsigu tungaanut ingerlaannaq aallarsaat. Sikumut taliusaannarlutalu pisarigatsigu. Ataaseersimagakku ikeqqinngilaq. Nanorlu ataaseersimasaa alakkalaariartigu. Atussavara. Henning inuusuttuuvoq piniartoq 26-nik ukiulik, piniagassanilu qilalugaqarnertaq kisiat pisarissallugu amigaatiginnalerpaa. Nannunninilu puigugassaanngitsumik eqqaamasinnaanngorpaa. Tassa inuunnersorujussuuvoq aamma kalerriillattaratta nalunngisatsinni nannussimasunga sianillattaratta sunaaffa qilalugarsimasorigaannga kisimavoq. Ukiut aamma atapput. Pileriallaramik nanoq sissami. Takunnittut aammalu piusukkunaarput. Henningip arnarsiaa Najaaraq Henningillu ernera Qarsoq nuannaaqataapput. Eqqarput innutilerami inupparpassuit ilaa aggikaagamik. Nanumi alakkaasorpassuit. Pilluaqqusiortortut. Tupigusuppunga. Aamma ersigigaluarpara. Ilaa kisianni nanoq qaavaniipputit aamma. Suu. Assilisartaqattaarlutit. Suu. Pernartoornermilu ileqqorineqartartoq atorluarsimavaat. Kaffillertariaqalerluta pikilluta tuaviinnaq takannaartariaqalerluta. Inuit nuannisangaarmata nuannisaannalerluta. Inuerunni ajulerluta unnussuarmut persuarsiorsualeriataarluta. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.